tuir ami-nia estrutura sindikál. Entaun, ne'e sindikál ida-ne'e, oinsá mak ami koopera fali ho estrutura de kana, estrutura fakuldade agrikultura, sira fó fali aula ba kolektivu sira. Ba ne'e hanesan karik media forum, para klarifikasi. Ami-nia respeitu ba karísimu sivitas akademista no povu doben Timor-Leste. Ohin, Asosiasaun Akadémika Estudantil da Faculdade de Agricultura hakarak halo komunikadu imprensa ida-ne'e hodi halo esklaresimentu ba korpus dosente sira iha Fakuldade Agrikultura ne'ebé sente ofendidu ho liafuan malandru hodi prejudika ba dosente, lakohi fó aula ba dosente, ba estudante sira iha Fakuldade Agrikultura durante loron hirak liubá nia laran iha Fakuldade de Agrikultura, ne'ebé ema barak hatene no sai ona tópiku ba públiku nian iha média sosiál sira. Ami-nia respeitu ba karísima sivitas akademista no povu doben Timor-Leste. Asosiasaun Akadémika Estudantil da Fakuldade Agrikultura hakarak atu esklarese klaru ba públiku katak panglitu ho liafuan katak Asosiasaun Akadémika Estudantil Fakuldade Agrikultura sei la tolera dosente malandru iha Fakuldade Agrikultura. Liafuan ida-ne'e iha intensaun atu fó atensaun ba dosente sira hotu iha Fakuldade Agrikultura katak labele kria ka halo tan sei la tolera ba aktus hanesan problema ne'ebé akontese iha Departamentu Peska Siénsias Marítimas. La'ós refere ba karísimu dosente sira hotu ne'ebé iha Fakuldade Agrikultura. Haree ba públiku ne'ebé balun ladún satisfás, inklui karísimu dosente sira seluk ne'ebé iha Fakuldade Agrikultura. Tanba konsidera Asosiasaun Estudantil da Fakuldade Agrikultura jeneraliza liafuan ba dosente hotu-hotu. No liafuan ne'e ofende tebes dosente sira seluk iha Fakuldade Agrikultura. Maka, Asosiasaun Estudantil Fakuldade Agrikultura hato'o deskulpa ba dosente sira seluk iha Fakuldade Agrikultura ne'ebé sente ofendidu ba liafuan refere. Espera katak ho asaun Asosiasaun Akadémika Estudantil Fakuldade Agrikultura nia rekoñese an bele hetan perdaun husi karísimu dosente sira seluk ne'ebé iha Fakuldade Agrikultura, hodi kontinua hala'o atividade loron-loron nian iha kampus la normál hanesan baibain. Dili, Kampus Sentrál UNTL, loron 14, fulan Outubru, tinan 2024. Ya, obrigadu. Problema saida mak ami mai halo komunikadu imprensa ba, ami asosiasaun rasik iha misaun prinsipál, ida maka interese estudante. Ami la kolabora ho dosente sira seluk, ami kolega estudante sira, dosente sira, ami atu esplika ba sira. Entaun, husi ami-nia misaun rasik, ami labele fó espasu ida para labele akontese tan ou akontese. Entaun, asosiasaun mai halo komunikadu imprensa, dosente sira aula. Entaun, husi komunikadu imprensa ida-ne'e, favór, sira dekanu bele halo ona karta despaxu ba departamentu de para bele halo atividade hanesan baibain. La'ós dosente balu, dosente balu tanba realidade dosente balu hanoin, balu mak balu hanoin. Jadi, halo ona, hato'o deskulpa, la'ós ami deskulpa, maibé hato'o deskulpa para aula na aula tanba ami asosiasaun mai ho interese estudante, la'ós ho ami-nia interese, ami-nia sensasaun ne'ebé maka di'ak. Maibé ami hakarak ba ami-nia misaun ne'ebé maka kolabora ho edukativu, bersama ami kolega sira, bele hetan fali aula sira. Ami, husi tarif ami kolega sira, depois. Hanesan asosiasaun, ita radikál liu ba iha liafuan ida matenek molik loos. Jadi, iha balu ne'ebé mak la di'ak, ita kontra, jadi erru ruma ne'ebé mak husi ita, ita prontu hadi'a kolabora. Tanba ita hamriik hodi defende bem-estar estudante nian. Iha ne'ebá ita hakerek mós, Asosiasaun estudantil la tolera dosente malandru iha FAGRI. La'ós dosente FAGRI malandru. Liafuan rua ne'ebé mak la hanesan. Maibé tanba liafuan malandru no dosente ne'e liafuan ida ne'ebé mak negativu, hodi nune'e Asosiasaun Fakuldade Agrikultura rekoñese ninia erru, ita halo esklaresimentu ba públiku katak la'ós ita-nia dosente hotu-hotu ne'ebé iha Fakuldade Agrikultura mesak malandru de'it, maibé oknum balu ne'ebé mak lakohi garap lagi. Iha oknum balu ne'ebé mak ho nia ulun toos, hodi halo aktu sira ne'ebé mak la merese prátika iha Fakuldade Agrikultura, Departamentu Peskas i Siénsia Marina. No hakarak aproveita mós espasu ida-ne'e hodi halo esklaresimentu ba públiku relasiona ho lian Fataluku ne'ebé mak ita hakerek panfletu iha loron hirak liubá. Tanba ita hotu hatene katak UNTL, Fakuldade Agrikultura, Departamentu Peskas i Siénsia Marina, la'ós munisípiu ida-nian, la'ós suku ida-nian, la'ós família ida-nian. Maibé UNTL ne'e sai sentru ba ema husi munisípiu oioin, kultura oioin, etnia oioin. Tanba ne'e mak Asosiasaun Estudantil Fakuldade Agrikultura la tolera sé de'it atu utiliza lian materna hodi halo atendimentu iha office PCM ka office Fakuldade Agrikultura. Tanba ne'e tendénsia ba iha rasizmu, tendénsia ba iha diskriminasaun. I Señór Abílio da Fonseca utiliza lian Fataluku hodi halo atendimentu espesiál ba kolega sira ne'ebé mak lian hanesan ho nia, no halo diskriminasaun ho kolega sira ne'ebé mak la'ós lian hanesan ho nia. Tanba ne'e mak ita hakerek ne'ebá, asosiasaun estudante la tolera utiliza lian Fataluku iha departamentu DPC. Maibé la signifika ita fó livre ba lian materna seluk hodi utiliza halo atendimentu iha DPC. Ne'e de'it, obrigadu. Sin, mais ou menus, durante iha aula ne'ebé mak hanesan ohin asosiasaun sira sita ne'e, ita-boot sira halo ona aprosimasaun ba iha xefe departamentu ou fakuldade ka lae? Depois, além de ida-ne'e, kona-ba profesór, dosente ne'ebé mak hanesan ohin ita-boot mensiona. Durante halo konferénsia foin lai semana ida ka semana rua liubá ne'e, iha ona solusaun ba problema ne'e ka lae? Além ba iha dosente Abílio da Fonseca ne'e, ita iha ona TAT iha final ne'e. Ita iha ona fiksu. Hodi nune'e ita, i depois ita tenta kolabora ho departamentu, ho fakuldade, ho universidade. Ita la'ós ulun toos, tanba ne'e mak ita kolabora, i ohin loron ita realiza fila fali konferénsia imprensa, hodi rekoñese aktus, jadi erru husi ita, ita rekoñese, ita kolabora fila fali para aula la'o normál fila fali. Ya, primeiru ho pergunta sira-ne'e agradese tanba bele ko'alia ba públiku sira-ne'e. Estudante ativu finalista Departamentu Peskas i Siénsia Marítima, amigu ba asosiasaun, ita la iha espasu ki'ik ida para bele pasiénsia. Maibé ita la pasiénsia, ko'alia, doutór Abílio tenke sai. Husi ida-ne'e, depois ami hetan espasu mai, reitór UNTL, iha sesta loraik, ohin segunda sira halo ona atividade balu, tujuan servisu iha sama estudante sira, to'o ami hetan rezultadu. Ida-ne'e ami asosiasaun nafatin okupa dalan para rezultadu. Depois Departamentu Peskas i Siénsia Marina halo. Ami ida-ne'e maka ami bele ko'alia. Husi liafuan ne'ebé maka asosiasaun hakerek, nia intensaun atu fó hatene ba estrutura dosente, estrutura dosente Fakuldade Agrikultura, labele komete tan problema ne'ebé mak akontese iha Departamentu Peskas i Siénsia Marina. Karik akontese tan, asosiasaun la tolera. Tanba tinan hirak ita halo husi 2001, to'o mai agora, estudante para ho grave. La'ós tinan 2024 ita konsege. Ita tendénsia hanesan ne'e ita presiza tau atensaun. Tanba ne'e, ami nafatin kolabora ho fakuldade, universidade, mas ami hanesan asosiasaun, ami la gosta sistema burokrasia, intimidasaun, diskriminasaun, promove família, halo ba sira seluk ne'ebé maka, sira konstituisaun la muda. I ami Xerife maka karik halo. I ita ami nota balu, xerife balu halo, maibé kuandu ita kolabora, ba labele akontese. Ilegal ho problema PSS haree. Ita bele dehan seidauk 100%, se ita fase investigasaun iha laran. Ha'u hanoin estrutura foun iha departamentu tenke la'o ba. La'o, la'o, la'o. Portantu, agora departamentu ne'e kontinua atividade, departamentu iha prosesu iha laran. Ha'u hanoin karik laiha rezultadu sira-ne'e, ha'u hanoin ami sei mai fali ba afirmasaun klaru. Laiha fatin atu diskute ho problema ne'ebé mak hanesan. Ha'u hanoin ida-ne'e mak bele karik bele sira, bele sira. Ya, ka, tau hanesan ne'e, ya, ligadu ho problema, bele sira diskute malu, ami sempre akompaña, maibé problema seluk ne'ebé mak sente la di'ak, ha'u hanoin públiku bele mai de'it asosiasaun, para ami mós bele hatudu fatus, i ao mesmo tempo esplika ba sira. Tanba ita hatene katak média ne'e, só ami hetan problema mak ita, maibé ita atu rezolve problema ne'e oinsá ita la hatene. Tanba ne'e, públiku kuandu iha preokupasaun ruma, bele mai asosiasaun, asosiasaun ruma, para depois ita fó solusaun, saida mak akontese departamentu SPC. Ha'u hanoin hanesan ne'e, obrigadu barak ba média. I ita-nia prosesu ne'e sei kontinua, i ha'u hanoin ita komunikasaun ita bele buat yang harus para sama kita kolaborasaun, ita-nia debate, bele livre, seguransa, ita kontinua kolaborasaun. Bele tan obrigadu barak. Problema ida ne'ebé mak akontese iha Fakuldade Agrikultura, ita sempre halo kolaborasaun. Iha tinan hotu ita aproxima departamentu, fakuldade, universidade, ita levanta iha Konsellu Jerál. Konsellu Jerál masing-masing. Dala ida tan, ya, problema hotu ne'ebé mak akontese Fakuldade Agrikultura, ita sempre kolabora ho departamentu, ho fakuldade. I lorong hira ikus, maneira ita levanta kazu ida-ne'e, ita tenta nafatin aproxima Fakuldade Agrikultura, estrutura sindikál, departamentu. Inklui lorong rua ne'ebá ita tenta enkontru ho Konsellu Fakuldade Agrikultura, ko'alia kona-ba fakuldade. Jadi, hanesan Fakuldade Agrikultura sempre kolabora ho estudante no mós estrutura fakuldade. Relasaun ho kestaun ida-ne'ebá, ne'e ita loke prepara konferénsia, esklarese ba públiku katak iha fali estúpidu, iha fali malalu, ne'e la'ós ita dedika ba dosente hotu-hotu ne'ebé mak iha fakuldade. Maibé ita dedika ba dosente doutór Abílio Fonseca, ne'ebé mak nia aban merese duni ita fó iha fali estúpidu. Realiza katak dosente hotu-hotu iha Fakuldade Agrikultura hanesan malandu. Sin, iha ne'ebá ita haree klaru. Asosiasaun Estudante Fakuldade Agrikultura la tolera dosente malandu iha fatin. La'ós dosente bakri hanesan malandu. Liafuan rua ne'ebé mak la hanesan. Maibé tanba liafuan malandu negativu, ita liga ho dosente, jadi dala ruma balun entende sala katak dosente iha fatin hanesan malandu. Maibé ita rekoñese katak liafuan malandu ne'e negativu. Mas dala ida tan ita la'ós dedika ba dosente. Ita dedika ba oknum ne'ebé mak komete halo sira. Razaun saida maka primeiru, ami iha problema ne'ebé mak, Atu sira interpreta, malah ini sentidu, sira tan. Mas, ini estúpidu, ami tolerasi, sira pareser ba jadi, Pak, refleks apa ini apa? Lalu, ya, molok. Ya, ikus liu atu molok atu termina, ya, ini paling baik sebenarnya. Liu kurang akurat, kolabora, nama asosiasaun, infrastrukturasi, program di kulturasi. Jadi, ada yang kolaborasaun, tenke kolaborasaun. Depois, mano, emosaun, estudante, ita kolabora, ita-boot sira-nia konsiderasaun, esa asosiasaun, ami estudante mak kria, ita-boot mana ke, baik, ami dapat, sente la di'ak, apa, sente la di'ak, labele dehan asosiasaun baru dehan sama, mas ini sira konsiderasaun asosiasaun ini. Tanba asosiasaun ne'e kamu buat estudante sira. Karena sira dehan, ami-nia harapan sira la di'ak, sira la di'ak, ami tenke estrutura tentang tahu atensaun mós ba liu asosiasaun fakuldade agrikultura. Bagi mana be akontese, tentang konsiderasaun asuntu. Sira labele direta hasoru ami, depois lain kata, ami dehan alunu sama atensaun ba xefe departamentu hotu, dosente, ba ohin labele akontese, halo hanesan. Iya, hanesan mós, hanesan mós dosente sira katak, fakuldade agrikultura the best. Iya, númeru 1, iya, iya, UNTL. Agora, ini, fó rezumu, misalnya, the best, UNTL. Agora, pasadu, pasadu, esplorasaun, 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 departamentu komesa detekta. Entaun, favór ida, agora, sama atensaun, ami kolabora. I ao mesmo tempo, dosente sira mós hasoru ami kolega sira, sira ami labele karak, sira sira. Ami atu bolu tuan kasar katak ami atu katak. Ba ha'u hanesan la gradu UNTL la lakon, ami pasti ami hatene ha'u hamata di área. Karik nune'e, ami-nia diploma ne'e priviléjiu ba kontra sira ba. Para sai estuda di'ak ba sira. Ami hanesan timoroan, la lakon di, la estuda UNTL. Tapi ha'u ne'e rekomendasaun ba liu fakuldade agrikultura, buat ruma tenke ko'alia, para ita hadi'a. Problema ne'e ita hadi'a, la tama ita tama. Ha'u ne'e mak rekomendasaun ba. Tenke tau atensaun. Ba ami-nia asuntu sira ko.